Շատ սիրելիներ, կը բարեւեմ ձեզի եւ այսօր նոր օր է, որ Տէրը ստեղծեց։ Այսօր ալ աւելի ուրախ եմ, որովհետեւ ծառայութիւնը մէկ հոգիով պիտի չընենք, այլ երկու հոգիով պիտի ընենք։ Եւ նախքան սկսիլը այսօրուան յայտագիրը, կ'ուզեմ քեզի համար մը տալ, Սաղմոս 142, 7-րդ համարը, որ կ'ըսէ. «Իմ անձս բանտէն հանէ, որպէսզի քու անուանդ գոհութիւն մատուցանեմ»։ Դաւիթն է, որ աս Տէրոջմէն կը խնդրէ։ Եւ այսօր դժուար է մարդիկ, որոնք բանտարկեալ են, մանաւանդ շատ աւելի դժուար է, երբ որ մարդիկ հոգեկան բանտարկեալ են։ Ուրեմն Տէրը կը խնդրէ Աստուծմէ եւ կ'ըսէ. «Արդարները իմ չորս կողմս պիտի պատեն, երբ ինծի բարութիւն ընես»։ Ամէն, թող Տէրը ինչ վիճակի մէջ որ ես, երբ որ դուն ալ կը զգաս, որ հոգիդ բանտարկուած է, դուն ալ աղաղակէ, դուն ալ աղօթէ Տէրոջը, եւ Տէրը քեզ պիտի ազատէ։ Եւ այսօրուան մեր նիւթը, որ պիտի արծարծենք եւ խօսինք քրոջս հետ, շատ մօտիկ է այս համարի նկատմամբ։ Ուրեմն իմ այսօրուայ հիւրս է եւ շատ ուրախ եմ, Ռիթա քոյր Չուքադարեան։ Ուրեմն Ռիթան ծնած է Լիբանան, Պէյրութ, Լիբանան, նախակրթարան տարիքը յաճախած է Հայ Աւետարանական Թրատ դպրոցը, անկէ վերջ շարունակած է իր երկրորդական ուսումը Հայ Աւետարանական Շամլեան Թաթիկեան վարժարանին մէջ, եւ անկէ ետք փոխադրուած են ընտանեօք 1990-ին Լոս Անջելես, Քալիֆորնիա։ Տարի մը ետք Աստուած կ'օրհնէ Ռիթային կեանքը եւ կու տայ իրեն երկրաւոր թագաւորը՝ Հրաչ Չուքադարեան, եւ Աստուած կը շարունակէ իր օրհնութիւնը իրենց տալով երեք զաւակներ՝ Քրիստոֆեր, Ալին եւ Նայիրի։ Ուրեմն, բարի եկած ես, Ռիթա, այսօր։ Բարի տեսած ենք։ Շնորհակալ եմ, նախ Տէրոջմէն շնորհակալ եմ այս առանձնաշնորհում, որ տուաւ ինծի քու միջոցաւդ, եւ շատ ուրախ է սիրտս, որ Տէրոջը զաւակներուն հետ միասնաբար Տէրոջը պիտի վկայենք այսօր եւ ինչ որ գործեր ըրաւ իմ կեանքիս մէջը, պիտի վկայեմ, որ իր փառքին ըլլայ։ Ամէն, Ռիթա, սիրելիներ, կ'ուզեմ պարզապէս ձեզի ըսել ինչ ձեւով ճանչցած եմ Ռիթային։ Ուրեմն մենք վերջերս երկուքս ուսուցմունքի մը հետեւեցանք Light of Comforter Ministry-ին մէջը, եւ հոն էր, որ ծանօթացանք իրարու, որ քիչ ետք պիտի անդրադառնանք այդ ministry-ին մէջ, եւ Ռիթան այդ ministry-ին մէջն է, որ ինքը բարեխօսական աղօթքի մարտիկ է, վկայեալ աղօթքի minister է եւ աջակցութեան խումբի առաջնորդ է նոյն ministry-ին մէջը։ Ուրեմն անոր մասին քիչ ետք պիտի անդրադառնանք, բայց Ռիթա, շատ պիտի խնդրեմ, որ դուն քու վկայութիւնը տաս եւ ըսես, որքան որ Տէրը քեզի Լիբանանէն Քալիֆորնիա բերած է, եւ մեզի ըսես քու հոգեւոր կեանքիդ մէջ, հոգեւոր կեանքի ճամբորդութեանդ մէջ Տէրը քեզի ուր տարաւ, ինչպէս գործեց կեանքիդ մէջ։ Շատ լաւ, սիրով։ Ուրեմն, Լիբանան, կ'ուզեմ պզտիկ բաժին մը Լիբանանէն ըսել, Լիբանան եղած ատենս, ինչպէս որ լսեցիք, Հայ Աւետարանական վարժարան յաճախած եմ եւ հոն լսած եմ Յիսուսի մասին, բայց չէի գիտեր Յիսուս ով է, միայն լսած էի։ Եւ նոյն ատենը ես առաքելական եկեղեցի մէջ շապիկ հագած եմ եւ կ'երգէի, ուրեմն հոն խումբի մէջ։ Այս ամէնը գիտնալովս եւ լսելովս Յիսուսի մասին, բայց տակաւին ես կեանքս կը շարունակէի։ Երբ Ամերիկա եկայ եւ ամուսնացայ, ժամանակ մը վերջ, երբ որ նեղութիւններու հանդիպեցայ, ուրեմն իմ առջեւս բացուեցաւ չարի մեծ դուռ մը եւ ինկայ ես ատոր մէջը դժբախտաբար, բայց փառք Աստուծոյ, որ Տէրը բարի գործակից կ'ընէ ամէն ինչ։ Կ'ուզեմ կարճ ձեւով ձեզի վկայել, ուրեմն ես հետաքրքրութիւնս արթնցաւ սուրճի գաւաթ կարդալու, եւ յոյսս ատոր վրայ դրի կարճ ժամանակ մը, որ ըսենք թէ ինչ կայ արդեօք մէջը, ինչ պիտի ըլլայ իմ կեանքիս մէջը, ինչ կ'ըսէ որ ատ գաւաթին մէջը։ So ատիկա չի, արդէն ատոր մէջն էի, ուրիշ դուռի մը մէջ մտայ, կախարդութեան, որ թուղթ ու գիրեր կ'ընեն եւ բան կ'ընեն, ըսենք թէ թուղթ ու գիր կ'ընեն եւ նոյն ատեն ալ կապարով, ասանկ կրակով բաներ կ'ընեն եւ վրադ կը թափեն, որ չար աչքերը երթայ։ Ատոր մէջը մտայ, չգիտնալով թէ ինչ ըսել է, որքան զօրութիւն ունի ատի իմ կեանքիս վրայ, որքան զօրութիւն ունի կեանքս քանդելու ատ կախարդական բաները։ So, եւ նոյն ատեն ալ, ուրեմն կապոյտ աչք, տունիս ամէն կողմը կապոյտ աչք դրած էի, դուրսէն եւ ներսէն, կարծելով որ այդ աչքը ինծի պիտի պահէ։ Սխտոր կախած էի, ձիուն ալ կախած էի։ So, basically, իմ յոյսս ասանկ բաներու վրայ դրած էի, կրակապաշտութենէ առաջ կու գայ ասանկ բաները։ Եւ ես տեղեակ չէի, եւ բանը չունէի, գիտակցութիւնը չունէի, ինչպէս Աստուծոյ խօսքը կ'ըսէ մեզի, որ իմ ժողովուրդս կորսուած են գիտակցութիւն չունենալուն պատճառով։ Եւ ես իսկապէս այդ կորսուածներէն մէկը եղած էի այդ ժամանակ, որտեւ գիտակցութիւն չունիմ Աստուծոյ խօսքէն։ So, երբ որ, ուրեմն, աս ամէնուն մէջն էի, Տէրը ինծի քոյր մը ղրկեց, որ այդ քոյրը ինծի սկսաւ լուսաբանել այսպիսի բաներու մասին, որ սխալ են, ըսելով, քանի ինքը անցած էր, եւ երբ որ ես հետը վկայեցի եւ սկսաւ ինծի օգնել, օգտակար ըլլալ, ինչպէս ես կրնամ ասոր դէմը աղօթել, որ ազատագրուիմ ասոնցմէ։ Ի միջի այլոց, ես կ'ուզեմ հոս շեշտել, որ երբ որ ես ասիկա սկսայ ընելու, ես Քրիստոսը չէի ճանչնար։ So, աս ճամբուս մէջը, ուրեմն, երբ որ աս քոյրը եկաւ եւ Քրիստոսի մասին խօսեցաւ, ես տակաւին մերժեցի Տէրը հոն եւ չուզեցի Տէրոջը հետը գործ ունենալ։ Ուզեցի ես իմ կեանքս ապրիլ, որտեւ գոհ էի ատկէ, ուրախ էի ատկէ, այսինքն ժամանակ մը։ So, ատկէ վերջը, պզտիկ բաժին մը, երբ որ, ըսենք թէ, դժուարութիւնները աւելի զօրացան իմ կեանքիս մէջը, ես սկսայ Տէրոջը փնտռել հոնտեղը, սկսայ պրպտել Յիսուսի մասին։ Քոյր մը օր մը ինծի եկեղեցի հրաւիրեց Bible study-ի։ So, Bible study-ի գացի, ուրեմն նստեր եմ, հոնտեղը տիկիններէն մէկը ապաշխարեց, Տէրոջը յանձնեց իր սիրտը։ Աս քոյրը ըսաւ որ ինծի, «Ռիթա, հատէ դուն ալ Տէրոջը յանձնէ սիրտդ»։ Ես ալ ըսի որ, «Okay, հատէ յանձնեմ նայիմ ինչ պիտի ըլլայ»։ Բայց ես անանկ սրտանց չյանձնեցի սիրտս։ Favor կ'ընէի որ կարծես իրեն, որ յանձնեմ Տէրոջը, յալլա, վերջանամ այլեւս, որ գիտես, չի լսեմ ատոր մասին։ Ինչ որ ընէ, երբ որ այդ աղօթքը ըրի եւ յանձնուեցայ, ես կը հաւատամ որ Տէրը իմ օձիքէս բռնեց, ըսաւ՝ «Եկուր նայիմ, Ռիթա, հիմա ես քեզի հետ գործ ունիմ ընելիք»։ Ուրեմն, երբ որ այդ աղօթքը աղօթեցի եւ անկէ դուրս ելայ, շարունակեցի կեանքս ապրիլը ես։ Եւ տեղ մը եկաւ որ կեանքիս մէջ սկսաւ ամէն տեղէն առողջութեանս հարուած գալ, finance-ներու հարուած գալ, չարէն։ Ամէն կողմէն սկսայ զարնուելու եւ այլեւս տեսայ որ ես պէտք ունիմ իմ կեանքս յանձնելու Տէրոջը եւ զգացի որ մէջս Տէրը ինծի կը կանչէ որ իրեն, ինծի կը կանչէ որ իրեն, ատի կը զգայի որ մէջս։ So տեղ մը եկաւ որ այլեւս, երբ որ financial-ին դպաւ, շատ զօրաւոր ձեւով։ Նիւթականին։ Ինչպէ՞ս։ Նիւթականին երբ որ դպաւ։ Այո, նիւթականին դպաւ, հոն տեղը ես կտրուեցայ աղուոր ձեւով։ Տէրը ինծի կտրեց հոն տեղը եւ ինծի յայտնեց որ ինձմէ կախեալ ես, ոչ նիւթականէն կախեալ ես։ So, հոն տեղը ես Տէրոջը յանձնուեցայ եւ անշուշտ պայքար եղաւ շատ զօրաւոր։ Երբ որ Տէրոջը եկայ ես եւ աս կախարդութիւնին մէջէն դուրս պիտի ելլեմ, հոն տեղը զօրաւոր պայքար եղաւ, սատանան չ'ըսեր որ, «Okay, Ռիթա, գնա, յալլա, վերջացաւ, դուն Յիսուսին ես»։ Պիտի պայքարի, պայքարեցաւ, պայքարեցաւ շատ զօրաւոր ձեւով, միտքիս մէջ կասկածներ բերելով, Աստուծոյ խօսքին հանդէպ սխալ ձեւով կը հրամցնէր ինձ, երբ որ կը կարդայի սխալ կը հասկնայի, քանի որ միտքս բռնած էր չարը, այդ կախարդութեան պատճառով միտքս բռնած էր, so պայքար կը դառնար որ հոն տեղը։ Եւ ինչպէս Տէրը միջամտեց եւ, սիրելիներ, զօրութիւնը տուաւ, քանի որ մարդկային ուժէ վեր է կախարդութեան հոգիի դէմը պայքարիլը։ Եւ Տէրը ինծի զօրութիւնը տուաւ, փառք Աստուծոյ, ի միջի այլոց ես ասի ալ կ'ուզեմ շեշտել, որ Սուրբ Հոգիին զօրութիւնը, Սուրբ Հոգիին պարգեւներէն մէկը լեզուներով աղօթելն է։ Եւ Տէրը շատ գործածեց ատ իմ կեանքիս մէջը, որ աս պայքարէն յաղթական դուրս ելլեմ, իրեն հետը մէկ ըլլալով պայքարինք ասոր հետ։ Ինքը իր բաժինը, ես իմ բաժինս, իմ բաժինս ի՞նչ էր։ Ես իմ բաժինս այն էր, որ Տէրոջը առջեւ եկայ, սրտանց աղաղակեցի Տէրոջը, սրտանց արցունք թափեցի եւ ըսի. «Տէր, ինծի ներէ, ինչ որ ըրի եւ դուռ բացի եւ յոյսս ուրիշ բաներու վրայ դրի, քանի որ ես կոյր էի, չէի գիտեր։ Եւ դիտ բան, specific եղայ ինչերու մասին, որ ես, ասենք թէ աչքի մասին կամ սուրճ գաւաթի մասին, մէկ-մէկ ասոնք Տէրոջը առջեւ բերի, յատուկ յատուկ ամէն մէկը։ So այդ ատեն Տէրը սկսաւ իմ մէջս աշխատելու։ Ինծի մաքրելու սկսաւ Տէրը։ Երբ որ ես Յիսուսը ստացայ, բայց իմ հին մարդս հոն է։ Եւ սկսաւ Տէրը հոն իմ մէջս աշխատելու։ Գիտես ինչը հետաքրքրական է, կը ներես պիտի կանխեմ։ Նախքան երբ որ կանդրադառնանք, նախքան այդ դարձի գալը, որքան թեթեւի կ'առնենք, որքան կարեւորութիւն չենք տար։ Բայց մէյ մը որ Տէրը կը դպնայ մեզի եւ կանդրադառնանք, կը գիտակցինք մեր սխալները, այն ժամանակ որքան կը ցաւինք եւ որքան աւելի Հայր Աստուծոյն արժէքը կը գիտնանք։ Ամէն։ Այո։ Եւ ես կրնամ վկայել, Կարին, ուրեմն երբ որ գիտակցութեան եկայ եւ Տէրոջը եկայ եւ ներողութիւն խնդրեցի, հոն տեղէն Տէրը իմ վրաս conviction-ի հոգին թափեց եւ repentance-ի հոգին թափեց վրաս շատ զօրաւոր ձեւով։ Եւ սկսայ, որտեւ տեսայ, որ Աստուծոյ խօսքին մէջ մենք կանչուած ենք սրբութեան ճամբային եւ Տէրոջը նմանելու օր ըստ օրէ։ Ուրեմն ատի ինծի շատ, շատ, շատ ազդեց, երբ որ այդ համար Ապաշխարութիւնը։ Այո, թէպէտեւ Տէրոջը յանձնուեցայ, բայց ես իմ բաժինս ունիմ հոստեղը ընելիք Սուրբ Հոգիին առաջնորդութեամբը, եւ ամէն օր աղօթք կ'ըսէր, որ Տէր, կը խնդրեմ, իմ սիրտս կրակէ անցուր, իմ սիրտս կրակէ անցուր։ Աս էր, ամէն օր աղօթած եմ, մէկ տարիէն քիչ մը աւելի, եւ ես չէի գիտեր, սկիզբը նոր եմ, չէ, նոր հաւատացեալ եմ, baby եմ, so ասի կ'աղօթէի, եւ չէի գիտեր աս աղօթքին զօրութիւնը, խորութիւնը ինչ կրնայ ընել իմ կեանքիս մէջը։ Եւ երբ որ սկսայ ատի աղօթելու, աւելի սկսաւ կրակը բարձրանալու կարծես կեանքիս մէջը, աւելի յարձակումներու տակ մտայ, բայց Տէրը իր շնորհքը տուաւ, որտեւ իմ վրաս կ'աշխատէր կոր եւ layer layer կը հանէր կոր իմ վրայէս ինչ որ իմ հին մարդս էր իմ մէջս, որտեւ որ տեղ մը պիտի բերէ, որ գործածուելիք ամանն է, որ կրնայ գործածել իր փառքին համար։ Ես գիտեմ, որ շատ կարեւոր է մեր character-ը Աստուծոյ թագաւորութեանը մէջը, շատ, շատ կարեւոր է ատի։ So, այդպէսով Տէրը աշխատեցաւ վրաս եւ ինծի զօրութիւն մը տուաւ, իսկապէս մտքէ վեր էր, որ իմ կեանքիս մէջը չէ որ շատ դուռ մեծ բացած էի աս կախարդութեան, ուրեմն Տէրը հոգին թափեց իմ վրաս, աղօթքի հոգին թափեց իմ վրաս։ Իրեն հետ ժամանակ անցնելու շնորհքի հոգին շատ զօրաւոր թափած էր վրաս։ Գիշերները կ'աղօթէի մինչեւ, ասենք թէ ժամը 11, 11:30 կը սկսէի, մինչեւ արեւածագը ես կ'աղօթէի եւ իսկապէս շատ քիչ ժամանակ break կ'առնէի, Տէրոջը ոտքերուն նստած, ատի մարդկային չէր, որ ես կրնայի ընել։ Եւ ցորեկին ալ մի քանի ժամ ժամանակ կ'անցնէի, Աստուծոյ խօսքը կ'առնէի, որովհետեւ կ'ըսէ Աստուծոյ խօսքը երկսայրի սուր է, բժշկութիւն է, ազատագրութիւն կը բերէ։ So, Աստուծոյ խօսքը կ'առնէի եւ կը սկսէի իմ վրաս հռչակելու, ընտանիքիս վրայ հռչակելու, 3-4 ժամ կը նստէի եւ Աստուծոյ խօսքը կը հռչակէի, ամէն գործերս կը ձգէի եւ իմ առաջնակարգս Աստուծոյ հետ ժամանակ անցնել էր, որովհետեւ անչափ desperate էի ազատագրութիւն գտնելու, եւ Տէրն ալ անոր ըրաւ ատիկա եւ իր շնորհքը թափեց, որ ես կրնամ իր հոգիին միջոցաւ, քանի կ'ըսէ, որ ոչ ուժով, իմ ուժովս, ոչ զօրութիւնով, միայն Սուրբ Հոգիին զօրութիւնով կրնանք յաղթահարել ասի եւ Տէրոջը խօսքով։ So, այդպէս եղաւ իմ կեանքիս մէջը։ Ռիթա, որքա՞ն տեւեց այդ ազատագրումդ, այդ աղօթքի կեանքդ որքա՞ն տեւեց, մինչեւ որ դուրս ելլես։ Մօտ 1.5 տարի տեւեց, Կարին։ 1.5 տարի տեւեց այդ պայքարը, եւ այդ պայքարին մէջը, սիրելիներ, այլեւս տեղ մը եկայ, որ գիտես, մարդ ենք մենք, կը յոգնինք նոյն ատենը։ Ես եղայ, որ depression-ի մէջէն անցայ զօրաւոր, suicidal thoughts զօրաւոր ձեւով, բայց Տէրը ինչպէս միջամտեց, հրաշքի ձեռքը երկարեց վրաս եւ ինծի ուղղակի բռնեց եւ դուրս քաշեց ատիկա իր զօրութեամբը եւ իր խօսքին զօրութեամբը։ It was amazing։ Եւ առջեւս դուռեր բացաւ, որ ես ուրիշներուն օգտակար ըլլամ, ուրիշներուն minister ընեմ, ըսենք թէ կը ղրկէր Տէրը ինծի one on one աւելի minister ընելու։ Եւ երբեմն կ'ըսէի. «Տէր, ես վկայեալ չեմ, որ minister ընեմ», բայց Տէրը ինծի ցուցուց, որ քանի որ հոգիս մէջդ է, ես եմ, որ պիտի minister ընեմ քու մէջդ։ Ամէն։ Մինչեւ այն ատեն, որ իմ սիրտս պատրաստ է օգնելու դիմացինին, Տէրը պիտի գործածէ ատիկա իր փառքին համար։ Ամէն։ Փառք Աստուծոյ։ Ամէն։ Ռիթա ջան, գիտես, աս վիճակներուդ մէջ անշուշտ դուն առանձին չես ապրիր տունին մէջ։ Գիտես, ամուսին ունիս, երեք զաւակներ ունիս, իրենք ո՞ւր էին աս, ասենք, քու դժուարութիւններուդ մէջ։ Ուրեմն զաւակներս դպրոց կ'երթային, իրենց դպրոց կը տանէի, առտու կու գայի, եւ ամուսինս ալ անշուշտ, երբեմները տունն էր, բայց շատ անգամներ գործի կ'երթար, կու գար։ So, այդ միջոցին ես Տէրոջ հետ ժամանակ կ'անցնէի եւ նոյնիսկ ամուսինս տուն եղած ատենը Տէրոջ հետ ժամանակ կ'անցնէի, երկար ժամանակներ։ Բայց իսկապէս փառք կու տամ Աստուծոյ, որ Կարին իր շնորհքը թափած էր եւ օծութիւնը թափած էր ամուսինիս վրայ, որ ամուսինս երբեք ու երբեք արգելք չկեցաւ ինծի Տէրոջ հետ ժամանակ անցնելուս, եկեղեցի երթալուս, երբեք արգելք չկեցաւ, եւ ատի ինծի շատ մեծ քաջալերանք եւ օգուտ եղաւ, որ կրնամ ատկէ դուրս ելլել, այդ վիճակէն դուրս ելլել, քանի որ երբ որ արգելք ըլլար, ես աւելի դժուարութեան մէջ պիտի մատնուէի, բայց Տէրը իր ողորմութիւնը թափեց եւ ամուսինս, որ հաւատացեալ չէր այդ ժամանակ եւ Տէրոջը չէր եկած, խօսքը չէր գիտեր եւ երբեք դէմ չկեցաւ ինծի, ատի մեծ Տէրոջը առանձնաշնորհումը եւ շնորհքն է, որ տուած էր իմ կեանքիս մէջ։ Ամէն, փառք Աստուծոյ։ Գիտես, երբ որ հոգեւոր կեանքի մէջ կ'աճինք, կը մեծնանք, Տէրը մեզի կը գործածէ եւ մեզի ծառայութեան դաշտեր կու տայ։ Ինչպէս որ ըսի, դուն Light of Comforter Ministry-ին մէջն ես, կրնա՞ս ատոր մասին խօսիլ, որ ինչպէս ճանչցար աս ministry-ն։ Ուրեմն, այո, այս բոլոր բաները անցնելու ժամանակ վերջաւորութեան, ես ալ minister որ կ'ընէի, ուրեմն տեղ մը եկայ, որ burned out եղայ ես, հատնեցայ այլեւս, գիտես, մարդկայինով էր շատ բաները, քանի որ, ուրեմն, ինծի սրտիս մօտիկ սիրելի քոյր մը, Անին հոս էր Քալիֆորնիա, ինծի բան ըրաւ, ըսաւ. «Քեզի պիտի ծանօթացնեմ, Անի անունով անհատ մը կայ, եկած է, որ ճիշդ նոյն գաղափարի teaching-ներ կ'ընէ, ինչպէս որ դուն կը խօսիս»։ So, ինծի ծանօթացուց Անիին հետը, քիչ մը ասանկ, like, մէկ ժամի չափ մը միասին խօսեցանք Անիին հետը, եւ ատի եղաւ, բաժնուեցանք։ Ատկէ վերջը ամիսներ անցան, եւ նորէն Անին հրաւիրուած էր հոս, եկաւ եւ teaching ըրաւ։ Հոն աւելի ծանօթացայ եւ աւելի գիտցայ, թէ ինքը ինչ teaching-ներ կ'ընէ որ, եւ այդ ժամանակ կ'ընէր ինքը Elijah House Inner Healing and Deliverance Ministry teaching-ները կ'ընէր, Prayer Ministry Course 201 and 202։ So, ուրեմն, երբ որ Անին գնաց ետ New Jersey, ես սկսայ աղօթելու Տէրոջը։ Եւ մէջս ասպէս փափաք մը եկաւ, որ կ'ուզեմ աս դասընթացքները առնել։ So, աղօթեցի, աղօթեցի, ես Անիին չեմ ճանչնար personally, չեմ գիտեր ով է Անին, բայց Սուրբ Հոգին գիտէ ով է Անին։ So, աղօթեցի, Տէր, ըսի, կը խնդրեմ քեզմէ, կ'ուզեմ confirmation-ը, որ ինծի okay տաս, որ Անիին կ'ուզեմ հրաւիրել, գայ եւ մեզի աս դասընթացքները ընէ։ So, այդպէսով Տէրը վկայեց եւ confirmation-ը տուաւ եւ Անիին հետ կապուեցայ եւ հրաւիրեցի, հոս եկաւ եւ մեր տունէն սկսանք teaching-ները ընելու, պզտիկ, շատ պզտիկ group մըն էինք, վերջը մի քանի անգամ եւս եկաւ եւ մեծցաւ, սկսանք դուրսը ընելու, տեղ վարձելու եւ շատ-շատ մեծ օրհնութիւն եղաւ ատի իմ կեանքիս մէջը։ Տեսայ, որ իմ մէջս բաներ կայ, որ տակաւին պահուըտած են եւ ես լուր չունէի ատկէ։ Լուր չունէի, որ հոնտեղը ես բան ըրած եմ, suppress ըրած եմ, դրած եմ եւ վրան կափարիչ գոցած եմ եւ բան դրած եմ առջեւը, guard դրած եմ, որ մէկը չի դպնայ այդ սրտիս, քանի որ ցաւած էի, քանի որ reject եղած էի տարբեր ձեւերով, so տարբեր գետնի վրայ եւ շատ բաներ, որ ըսենք թէ անցեալի պզտիկութենէն կամ trauma է, անցեալի որ trauma անցած եմ, ատկէ կու գայ, եւ ես կը կարծէի, որ ես deal ըրած եմ ատոնց հետ, անոնք լուծուած են այդ հարցերը, եւ հոն պահեր եմ, լուր չունիմ։ Եւ այս դասընթացներուն մէջը Տէրը լոյսին հանեց, ինչ որ մութի մէջ թաքնուած էր իմ սրտիս մէջը։ Պարզապէս կ'ուզեմ աւելի յստակացնել քեզ լսողներուն համար, Ռիթա, դուն ըսիր ներքին բժշկութիւն եւ ազատագրում։ Նախ կրնա՞ս անոր մասին խօսիլ։ Ի՞նչ է ներքին բժշկութիւնը եւ ազատագրումը։ Ուրեմն, երբ որ մենք Յիսուսին կը յանձնուինք, Յիսուսին կու գանք եւ փրկութիւն կը ստանանք իրմէ, Սուրբ Հոգին կու գայ եւ մեր մէջ կը բնակի։ Ուրեմն, մեր մէջը տակաւին մեր հին մարդը կայ, թէպէտեւ մեր մեղքերուն թողութիւնը ստացանք Յիսուսի արեան միջոցաւը, բայց տակաւին այդ հին մարդը որ կայ, ինչպէս Աստուծոյ խօսքին համաձայն, որ կանչուած ենք մեր մտքի նորոգութիւնովը նորոգուինք, մեր մտքերը նորոգենք Աստուծոյ խօսքով։ Եւ հոն է որ Սուրբ Հոգին օրական իմ մէջս պիտի աշխատի եւ մաքրագործում պիտի ընէ այդ հին մարդը, որպէսզի օր ըստ օրէ ես Յիսուսի Քրիստոսի նմանիմ, իր character-ին նմանիմ։ Կարին, աս է basically inner healing-ը, որ հին մարդու վրայ կ'աշխատի Սուրբ Հոգին։ Անշուշտ, եթէ որ մենք կ'աղօթենք, կ'ըսեմ. «Տէր, եկուր քննէ իմ սիրտս, ով Տէր, նայիր, եթէ չար ճամբու մէջ եմ, ինծի յաւիտենական ճամբու մէջ առաջնորդէ»։ Ես անի աղօթելովս հոն չեմ կենար, պիտի ըսեմ. «Սուրբ Հոգի, կը խնդրեմ, ինծի յայտնէ, ուր ես կոյրցեր եմ, չեմ տեսներ, որ իմ սխալս կամ իմ վարուելակերպս, ըսենք թէ, որ սխալ է», երբ որ կ'անդրադառնամ, եւ պէտք է հարցնեմ. «Տէր, ի՞նչ է ասոր արմատը մէջս։ Ի՞նչ է արմատը, որ աս պտուղը կու տայ կոր կեանքիս մէջը»։ So, ասի է inner healing, եւ Սուրբ Հոգին շատ, շատ յստակօրէն կը յայտնէ մեզի, որ ուրտեղէն առաջ կու գայ կոր։ Երբ որ իրեն խնդրենք, երեսը խնդրենք, ծոմապահութիւն ընենք, աղօթք ընենք եւ Տէր ըսենք. «Կ'ուզեմ ազատագրուիլ աս վիճակէս», Տէրը ինքը արդէն եկաւ, որ կապուածները ազատագրէ։ Շատ սիրով Տէրը կ'ազատագրէ, բայց մենք մարդ արարածը շատ անգամ մենք չենք ընդունիր եւ չենք տեսներ մեր սխալները, եւ շատ դիւրին է դիմացինինը տեսնել, բայց մերինը տեսնելը դժուար է ատիկա։ Եւ հոն է, որ Տէրը մեզի կը փոխէ եւ մեր վրայ կ'աշխատի, մեր character-ին վրայ կ'աշխատի, որ իրեն նմանցնէ։ Օրական process է ասիկա, օրական, որ մեր հին մարդը մեռնի եւ Քրիստոսի պատկերը մեր մէջը աւելի զօրաւոր ձեւով երեւի։ Ուրեմն, ըսածէդ կը հասկնանք բոլորս, որ ներքին բժշկութիւնը եւ ազատագրումը բոլորին համար է։ Բոլորին համար է։ Գիտես ինչ, Ռիթա, երբ որ ես աս դասընթացներուն, երբ որ կը հետեւէի եւ ատկէն կը սորվէի, ատկէն կ'օրհնուէի, ատկէն կը զարմանայի իմ անձիս եւ կը տեսնայի այդ քոյրերը, որ առօրեայ կեանքիս մէջ, որ որքան նոյն, ըսենք, մարտահրաւէրները ունին, բայց իրենք լուր չունին։ Գիտես, իրենց արտայայտութիւնները, որ կ'արտայայտուին, դժուարութիւնները, որ կը խօսին, մտիկ կ'ընէի եւ գիտէի, որ արմատը, արմատ մը կայ, որ գէշ պտուղներ տուած է։ Բայց երբ որ անուղղակիօրէն իրենց կ'առաջարկէի, որ աս դասընթացքին իրենք ալ մասնակցին, կ'ըսեն, որ չէ, մենք բան մը չունինք, ես արդէն բժշկուած եմ։ Այո, շատ լաւ կը հասկնամ։ Բայց դուն ըսիր, որ քու մէջդ շատ մը պահուած բաներ տեսար, եւ որ ես ալ այդպէս կը մտածէի, Կարին, առաջ իրենց պէս։ Ես բան մը չունիմ, բան մը չունիմ, բայց երբ որ աւելի հետաքրքրութիւն ցցուցի եւ աւելի աղօթեցի եւ Տէր ըսի, ինծի յայտնէ իմ մէջս ինչ սխալ բան կայ, որ կրնայ ըլլալ ես կոյրցեր եմ եւ չեմ տեսներ, որ եւ ատանկով եւ անշուշտ աս դասընթացները, որ առի, աւելի ինծի լուսաբանեց։ Oh my gosh, ըսի, ասի կը պատահի որ ինծի, ուրեմն ասոր համար է, որ ես հոնտեղը մէջս արմատ մը կայ, որ ատոր համար է, որ աս հարցը կը պատահի, որ իմ կեանքիս մէջ ասպէս react կ'ընեմ որ։ Եւ աւելի ուր մէջտեղ կ'ելլէ, երբ որ, ըսենք թէ, հարցերու առջեւ գտնուինք եւ բարկութեամբ կամ overreact կ'ընենք, արդէն հոն յայտնի է, որ մէջը արմատ մը կայ, կամ offend կ'ըլլանք մարդոցմէ, հոն յայտնի է, որ մէջը արմատ մը կայ։ Եւ աս ալ կ'ուզեմ շեշտել, Կարին, որ շատ անգամներ ես ժամանակին, տարիներ առաջ, victim եղեր էի, ինձ ձեւով, Ես շիտակ եմ, ամէն մարդ սխալ է դիմացը, ամէն մարդ ինծի, իրենք են յանցաւորը, իրենք ինծի ասի ըրին, it's not fair, Lord, ասանկ կը գանգատէի Տէրոջը։ Բայց տեսայ, որ ես եմ, իմ մէջս է արմատը, որ պէտք է ազատագրուիմ ատկէ։ Ես իմ վրաս պէտք է աշխատիմ Սուրբ Հոգին օգնութեանը։ So, հոնտեղը ես responsible պէտք է ըլլամ իմ ըրած սխալներուս եւ ընդունիմ սխալներս եւ Տէրոջը առջեւ բերեմ եւ ըսեմ. «Տէր, կ'ընդունիմ սխալներս, ասոնք են իմ սխալներս, ես կ'ուզեմ ազատագրուիլ, ով Տէր», եւ ատանկով Տէրը պիտի ազատագրէ մեզի։ Այո։ So, այդպէս ալ եղած է կեանքիս մէջը, որ բան ըրած եմ, որ, «Օ, Տէր, շիտակ չէ ըրածնին, այպանած եմ կամ condemn ըրած եմ կամ judge ըրած եմ»։ So, ատոր համար ես շատ ներողութիւն խնդրած եմ Տէրոջը, քանի որ կ'ըսէ, որ մի դատէք, որ այդ նոյն բանով չի դատուիք դուք ալ։ Ատի շատ կարեւոր է մեր կեանքերուն մէջ, որ երբ որ բժշկութիւն կը ստանանք եւ մեր միտքը կը նորոգուի, մեր աչքերը կը փոխուին եւ աւելի Տէրոջը աչքերը կու գան, այն ատեն կը տեսնենք անձերու, որ կը փորձեն ցաւցնել կամ կ'ուզեն ցաւցնել, կը տեսնենք ուրտեղէն կու գայ կոր, ինչ է background, ինչու կ'ընէ կոր, ինչ որ կ'ընէ կորնը։ So, աւելի կը հասկնանք եւ ատոր համեմատ կը վարուինք իրենց հետը աւելի Տէրոջը սէրով, անշուշտ, չեմ ըսեր կոր, որ ըսեմ, որ եկուր եւ ուզածդ ըրէ, no, բայց անշուշտ աւելի սէր եւ compassion կը ցցնենք, ինչպէս որ Տէրը մեզի սէր եւ compassion ցցուց իմ, ըսենք թէ, մեղքի մէջ եղած ատենս եւ սխալներուս ժամանակը։ Նոյնն ալ կարեւոր բան մը յիշեցիր, որ դուն ուզեցիր, դուն հարցուցիր, դուն ընդունեցիր, դուն խոստովանեցար, այն ժամանակ Տէրը սկսաւ աշխատիլ կեանքիդ մէջ։ Այո։ Ռիթա, քիչ առաջ ըսիր մերժուածութեան, մերժումի հոգի մը կար։ Կրնա՞ս անոր մասին խօսիլ, ի՞նչ է մերժումի հոգին ճիշդ։ Մերժումը, հիմա ես գիտեմ, որ մերժումը բոլորս ալ ունինք, եւ ատոր աղբիւրը ընտանիքներէ է որ կու գայ, երբ որ հայրը մայրը զատողութիւն կ'ընեն երկու, ըսենք, քոյրերու, եղբայրներու միջեւ, կամ սեպենք թէ ընտանիքի մէջ divorce եղած է, կամ մահ եղած է, կամ ըսենք թէ պզտիկը բաւարար սէր չէ ստացած իր հօրմէն, որտեւ հօրը, հայրը միշտ քաղաքէն դուրս աշխատած է, կամ մայրը իր զաւակներուն դրամականը աւելի հոգալու համար, երբ որ հայրիկը տունը չէ, աւելի գործի մէջ աշխատած է եւ զգացական բաժինի մէջ չէ աշխատած։ Եւ այս բաները կ'ըլլայ, որ անհատին միջեւ այդ մերժումի հոգիովը կը մեծնայ։ Դպրոցի մէջ կրնայ զատողութիւն զգալ ուսուցիչէն, ընկերներէն ուզուած չըլլալ, կամ եթէ մէկը միւսին հետ բան մը կը խօսի, գիտես, կ'ըսէ, «Հա, իմ մասիս կը խօսի, իմ վրաս կը խօսի»։ Բան մը կա՞յ, որ կ'ուզես ասոր վրայ աւելցնել աւելի։ Այո, մերժուածութեան հոգին, Կարին, եւ ըսեմ, կ'ըլլայ Աստուծոյ հանդէպ մերժում, կ'ըլլայ անձիդ հանդէպ, կ'ըլլայ դիմացինին հանդէպ մերժում։ Եւ շատ անգամներ, օրինակ, մերժուածութեան հոգի որ ունի եւ ատիկա վէրքէ առաջ կու գայ, wound-է առաջ կու գայ, եւ ըսենք թէ մարդիկ կը սկսին մարդոց հաճեցնել։ Մարդոց հաճեցնել եւ ոչ չեն կրնար ըսել։ Ամէն ինչին այո կ'ըսեն, նոյնիսկ իրենք իրենց նեղի կը դնեն եւ այո կ'ըսեն, միայն թէ որ մարդոցմէ չի մերժուին, մարդոցմէ ընդունուին ըսելով, ամէն ինչ կը փորձեն ընել մարդոց հաճեցնելու։ So, ատի ալ մերժուածութեան հոգիէ առաջ կու գայ։ Եւ ինքն իր ուժերովը կը փորձէ, որ ուրիշին, ըսենք, ցցնէ, որ ինքը լաւ է, ինքը, ըսենք թէ, մարդիկ որ ինչ ըսին, ինքը այդ անձը չէ, կ'ուզէ prove ընել դիմացինին, որ ինքը այդ անձը չէ, այո։ Մասկ ալ կը դնեն ատեններ։ Այո, մասկ ալ կը դնեն, մասկ ալ կը դնեն, բայց մասկին ետեւը կրնայ այդ անձը շատ անյոյս մէկը ըլլայ, miserable մէկը ըլլայ, բայց ինքզինքը կը ձեւացնէ, որ ըսենք թէ ինքը ամէն ինչ okay է հետը, ամէն ինչ լաւ է հետը։ Ամէն ատ ալ կայ, ատ ալ identity հետ ալ կապ ունի, identity։ Մեր ինքնութիւնը, ով ենք մենք Քրիստոսի մէջ։ Ասոնք ամէնը իրարու հետ կապ ունին, մեր ինքնութիւնը, մենք մեր չունենք մէկումը prove ընելու կամ փաստելու, որ մենք ով ենք։ Երբ որ Տէրոջը առջեւ մենք ընդունուած ենք եւ Տէրոջը հաճելի ենք, պէտք չէ մտածենք, որ մարդիկ ինչ կ'ըսեն, մարդիկ լաւին ալ, գէշին ալ պիտի խօսին, բայց կարեւորը, որ մենք Աստուծոյ խօսքին վրայ հաստատ մնանք եւ իր promise-ները, որ տուած է մեզի, թէ մենք ով ենք իրեն մէջ, Այո։ Յիսուսի մէջ։ Եւ Տէրը կը հասկնայ, քանի որ ինքն ալ rejection-էն անցաւ, այդ ցաւը կը հասկնայ, մեր ցաւը։ Բայց միայն թէ մենք հոն չի մնանք, մերժուածութեան մէջ չի մնանք, քանի որ երբ որ հոն մնանք, արդէն automatically մեր միտքը պարիսպներ կը շինուի եւ ատոր համեմատ մեր կեանքը կ'ապրինք։ Եւ ատի շատ վնասներ կրնայ բերել մեր կեանքին մէջ։ Ճիշդ, որտեւ մեր ծնողք, երբ որ մենք աշխարհ եկանք, մեր ծնողքը չէ, որ մեզի identity տուաւ։ Մեր identity, մեր ինքնութիւնը արդէն Տէր Յիսուս Քրիստոս տուած է։ Բայց մենք, ըսենք թէ, ձախող փորձառութիւններու մէջ, դժուարութիւններու մէջ միշտ կը կորսնցնենք մեր ինքնութիւնը։ Բայց ես այդ դժուարութիւնը ունեցած եմ, բայց այդ օրը, որ Տէր Յիսուս Քրիստոս իր ինքնութիւնը ինծի տուաւ, այլեւս ոչ մէկ անձ, ոչ մէկ անձի կարծիք իմ վրաս չ'ազդեր, որովհետեւ գիտեմ ես որուն կը պատկանիմ եւ ով է իմ Տէրս։ Ամէն։ Ես շատ փառք կու տամ Աստուծոյ աս դասընթացներուն համար, որովհետեւ ինչպէս որ դուն ըսիր, իմ մէջս շատ պահուած բաներ կար։ Այո, նոյնիսկ որ Աստուծոյ խօսքը կը խօսիմ, կը բաժնեկցիմ քեզ, բնաւ կապ չունի, որովհետեւ երբ որ նախքան աս դասընթացքը ես ալ Տէրոջը ըսի, որ Տէր, երբ որ քեզի պէս մաքրէ ինծի իմ մէջս ինչ, ըսենք, տգեղ բաներ կան, որովհետեւ կը զգայի, որ, օրինակ, Սուրբ Հոգիի պտուղը իմ մէջս չի յառաջանար։ Տեղ մը եկած է, որ կեցած է, գիտես, կամ իմ ուժերովս սկսած եմ ընել, բայց իրական չէ, տունիս մէջ եւ դուրսը նոյնը չեմ, եւ ատիկա ինծի շատ կը նեղէր։ Եւ օր մը Տէրոջը ըսի, որ իմ տկարութիւններս ինչ են, եւ Տէր, եւ բաժնեկցած եմ ասիկա պատգամներուս մէջ, եւ Տէրը թուղթ մը վերէն մինչեւ վար ինծի ըսաւ՝ աս, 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 ըսի՝ իրաւ Տէր, իրաւ, եւ սկսայ մէջս աշխատիլ, եւ իսկապէս ինծի ալ, ըսենք թէ, Տէրոջը գործն էր եւ հրաշքները մէկն էր կեանքիս մէջ, որ աս Light of Comforter Ministry-ին աս դասընթացքին հետեւեցայ եւ կը խոստովանիմ, որ շատ բաներ իմ մէջս ազատագրում ունեցայ։ Ռիթա, մենք կ'ըսենք ազատագրում։ Ինչպէ՞ս կրնաս բացատրել ազատագրումը, deliverance։ Ազատագրումը, որ, ըսենք թէ, բան մը որ կապած է, օրինակ մը տամ, օրինակ մը։ Ըսենք թէ շատ անձեր կան, որ աններողամտութեամբ կապուած են, աններողամիտ հոգի ունին։ Կ'ըսեն, ես շատ լսած եմ եւ հաւատացեալներէ լսած եմ, որ ինչպէս պիտի ներեմ, անկարելի է ներեմ։ Եւ գիտես, չեմ մեղադրեր, քանի որ անչափ ցաւած է, որ անձը deep wound եղած է, որ իր մէջը, հոն տեղը բան դրուած է, կարգ դրած է եւ չ'ուզեր կոր, որ մէկը դպնայ այդ ցաւին։ Բայց ինքը չի գիտեր կոր, որ ատիկա կրնայ Տէրը բժշկել, երբ որ աւելի գիտութիւն ստանայ։ Երբ որ unforgiveness կ'ըլլայ, հոն տեղ բանտի մէջ կը մտնէ անձը։ Captivate կ'ըլլայ չարին ձեռքով։ Գերի կ'ըլլայ, այո։ Գերի կ'ըլլայ չարին ձեռքով, այո, եւ հոն տեղը կը սկսի այլեւս բան ըլլալ, torment ըլլալ, torment-ին Չարչարուիլ։ Չարչարուիլ, այո, չարչարուիլ։ Քանի որ չի կրնար կոր ներել դիմացինը։ Եւ ուրեմն եւ կը սկսի այլեւս իր մէջը պատերազմը սկսիլ։ Գիտես, պատերազմ։ Այդ անձը որ ցաւցուց իրեն, կրնայ այդ անձին դէմը, կրնայ վրէժխնդրութեան հոգիով գալ, ըսենք թէ նոյնիսկ աղօթքները կրնան սխալ աղօթքներ ըլլան, որ Աստուծոյ սրտին համեմատ չէ, քանի որ իր ցաւէն կու գայ կոր այդ աղօթքները։ So այդ deliverance-ը պէտք ունի, աղօթքը պէտք ունի անձը, որ ազատուի եւ այդ stronghold-ը իր վրայէն կտրուի, որ մտքին վրայ ելած է։ Ամրոցը։ Ամրոցը պէտք է որ վար առնուի եւ անձը ինքը պէտք է պատրաստ ըլլայ եւ ըսէ, որ ես կ'ուզեմ ներել։ Ես կ'ուզեմ ներել, քանի որ երբ որ մենք ըսենք՝ ես պիտի չի ներեմ, ըսեմ, Տէրը կ'ըսէ, որ եթէ դուն չի ներես, ես ալ քեզի պիտի չի ներեմ։ Ասիկա շատ ինծի ազդած է, որ կ'ըսէ, որ օրհնութիւնը կը կենայ Տէրոջը։ Երբ որ ես մեղաւոր էի, Տէրը ինծի ներեց, ես ալ պէտք է նոյնը ձրիաբար առի, ձրիաբար պէտք է դիմացինիս տամ, բայց շատ անգամներ, Կարին, դժուար է ասի ընելը, կը հասկնամ, շատ դժուար է։ Այնպիսի ցաւեր կայ, որ այնպիսի ցաւած են, որ մարդիկ, դժուար է ատ ընել։ Միայն Տէրոջը շնորհքը եւ Տէրոջը Սուրբ Հոգիին զօրութիւնն է, որ կրնայ անձին օգնել, որ release ընէ եւ ատկէ ազատագրուի, դուրս ելլէ։ Այո, արձակէ եւ դուրս ելլէ։ Եւ միեւնոյն ատեն միայն չներելն ալ, չներելը ամենակարեւորներէն մէկն է։ Ես կը հաւատամ, որ անձեր, որոնք իրենց մտքին մէջ երեւակայութիւններ կը հանեն անձերու նկատմամբ, սուտ խորհուրդներ կ'ունենան, սուտ պատմութիւններ կը շինեն, որ երբեք այդպէս չէ։ Եւ երբ որ այդ սուտ խորհուրդները կ'ունենայ անձ մը, կը սկսի այլեւս սովորութիւն դառնալ իրեն կեանքին մէջ։ Եւ երթալէն, երբ որ չգիտնայ, ինչպէս որ դասին մէջ սորվեցանք, որ կ'ըսէ խորհուրդները հունտի կը նմանին, եթէ ատիկա սկիզբէն չհսկուի, այդ հունտը ծառի մը կը վերածուի եւ անկէ վերջ դժուար կ'ըլլայ։ Բայց Տէրոջը համար գիտենք, որ բան մը դժուար չի կայ։ Գիտենք, որ Տէր Յիսուսը մեզի այդ դժուարութիւններէն մեզի ամէնը կ'ազատէ եւ կը մաքրէ։ Կարեւորը, որ մենք գիտակցինք եւ այդ խորհուրդները չունենանք, որովհետեւ խորհուրդները սատանան մեզի կ'օգտագործէ եւ մեզի կը չարչարէ ձեւով մը, եւ բնականաբար, երբ որ այդ խորհուրդները կ'ունենանք, ես կը հաւատամ, անձեր ինքզինքնին իրական շատ չեն սիրեր։ Եւ երբ որ անձ մը ինքզինքը չի սիրէ, շատ բնականաբար դիմացինին ալ չի սիրեր։ Եւ միշտ կասկածի հոգի կ'ունենայ, միշտ կը դատէ, միշտ կը քննադատէ, միշտ վրան կը խնդայ։ Կը տեսնաս, անոր համար է, որ որպէս Աստուծոյ զաւակ պէտք է գիտնանք ինչ են մեր ամրոցները, որովհետեւ վախերէն մէկն ալ, որ քիչ առաջ ըսիր, չէ՞, վախը, որ տարբեր դուռեր կը բանայ, վախին պատճառաւ ինչ բաներ, որ չենք, կը խորհինք, որ միայն վախը մութէն կը վախնանք, բայց այդ վախը ինչ բաներու դուռ բացած է մեր կեանքին մէջ եւ շատերու կեանքին մէջ անդամալուծած է, որ աւելի առջեւ չերթայ։ Համաձա՞յն ես հետս, Ռիթա։ Այո, captive կ'ընէ հոն տեղը, captive կը բռնէ, որ անձը առաջ չերթայ։ Երբեմն, օրինակ, անձեր կան, որ ըսենք թէ գործի մէջ անյաջողութիւն գտած են եւ յաջորդ step-ը առնելու կը վախնան, հոն տեղ արդէն ամրոց դրուած է իրենց մտքին մէջ, որ եթէ նորէն առնեմ քայլը, կրնամ նորէն ձախողիլ։ So, անձեր կան, որ ատկէ դուրս կ'ելլեն, բայց անձեր կան, որ հոն կը մնան, չարը կը բռնէ եւ անդամալոյծ կ'ընէ, եւ իրենց կեանքին մէջ չեն կրնար յաջողիլ, չեն կրնար առաջ երթալ, հոն stuck եղեր են, բռնուեր են այդ վախով, վախի ամրոցը կայ, որ արգելք կեցեր է իրենց առջեւ երթալու։ Եւ այդ ձեւով կը դիտեն կեանքը, այդ աչքերով կը դիտեն կեանքը, քանի որ հոն տեղը վախին մթութիւնը կայ հոն տեղը իրենց մտքին մէջը։ Այո։ Եւ շատ ազդեցութիւն կը բերէ նոյնիսկ իրենց շրջակայքին, նոյնիսկ իրենց ընտանիքներուն harm կրնայ բերել, վնաս կրնայ բերել կեանքի մէջ։ Գիտես, սիրելիս, ամրոցը ինչի կը պատկանի։ Բնաւ տեսած ես, որ տուն կը շինեն, քարերը վրայ վրայի կը դնեն։ Ուրեմն, երբ որ քարերը կը շինեն, որ այդ տունը բարձրանայ, չէ՞, մենք ալ մեր կեանքին մէջ այդ ամրոցները մենք է որ կը շինենք։ Եւ երբ որ այդ ամրոցները կը շինուին, մեր շուրջը պարիսպ կ'ըլլայ եւ մենք անոր մէջ կ'ըլլանք։ Բայց Սաղմոս 91-ը ի՞նչ կ'ըսէ. «Բարձրելոյն ծածկոցին տակ բնակողը Ամենակարողին հովանաւորութեանը տակ պիտի ապրի, Տէրոջը համար պիտի ըսեմ. իմ բերդը, իմ Տէրս ու իմ ամրոցս ես»։ Ուրեմն մեր ամրոցը Տէրը պիտի ըլլայ։ So, Տէրոջը օգնութիւնով է, որ այդ ամրոցները մենք կրնանք քանդել։ Չէ՞, Ռիթա։ Այո, Տէրոջը օգնութիւնով, իր խօսքին զօրութիւնովը կրնանք ամրոցները քանդել, անշուշտ, եթէ անձն ալ որ ընդունի եւ գիտակցի, որ ազատագրութիւն գտնէ հոն տեղը, ընդունի, որ ինքը վախի մէջ բռնուած է։ Ատի շատ կարեւոր է, եթէ որ անձը չընդունի, հոն փոփոխութիւն պիտի չի գայ կեանքին մէջը։ Տէրը չի pressure դներ վրադ, որ քեզի անպայման բանն է, քեզի ազատ կամք տուեր է, դուն պիտի որոշես ատիկա, կ'ուզես կոր գայ։ Ինձ հետ պատահած է, օրինակ, տեղ մը եկայ, որ կեանքիս մէջը անչափ ցաւած էի, որ բան դրեր էի, սրտիս առջեւը գոցեր էի, եւ աղօթքի ժամանակ, որ արցունքներու մէջ էի, Տէրը լսեցի ձայնը, ըսաւ. «Ձգէ որ քեզի բժշկեմ»։ «Allow me to heal you», ըսաւ Տէրը։ So տեսայ, որ հոն ես գոցեր եմ, նոյնիսկ Տէրոջը չեմ ձգեր որ դպնայ, անչափ որ ցաւը խորունկ է։ Ըսի. «Տէր, ես չեմ կրնար ատիկա վար առնել, հաճիս քեզի permission կու տամ, որ եկուր եւ դուն ատի վար առ եւ բժշկէ ինծի», ըսի, ով Տէր։ Եւ բաւական պայքար էր ատիկա իսկականին մէջը ընելը, բայց փառք Աստուծոյ, Տէրը մտաւ եւ ատիկա բժշկեց ինծի։ Եւ երբ որ բժշկուեցայ, սկսայ տարբեր մտածելու, սկսայ տարբեր դիտելու, շատ մեծ բեռ մը ելաւ կարծես վրայէս, ազատագրութիւն եկաւ, աւելի թեթեւ զգացի, Կարին։ So, շատ կարեւոր է, եւ ասի ալ կ'ուզեմ mention ընել, վախը, վախի stronghold-ը կրնայ depression-ի տանիլ, hopelessness-ի տանիլ, discouragement-ի, աս ամէնը իրարու հետ կապուած են, վախը։ So, շատ-շատ մեծ stronghold է, ատոր համար Յիսուս ըսաւ, որ քանի անգամներ, չէ, 365 անգամ ըսաւ. «Մի վախնար, մի վախնար», քանի որ ամենէն մեծ stronghold-ներէն մէկն է։ Նոյնիսկ վախը կրնայ մարդու մարմինին վրայ ազդել, առողջութեան, եւ կրնայ հիւանդութեան դուռ բանայ ատոր պատճառով, վախի պատճառով։ Եւ աս depression-ին հետ anxiety-ն կայ, panic attack-ը կայ, որ անձեր կանցնին ասոր մէջէն, ասոնք ամէնը վախէ առաջ կու գայ եւ ներքին ցաւերէ, ներքին wound-երէ առաջ կու գայ։ Այո։ Այո։ Ռիթա, մենք բաւական խօսեցանք դպրոցին մասին, Inner Healing and Deliverance, 6 ամսուայ դասընթացք մըն է, եւ տակաւին մենք մի քանի հատ նիւթերն է, որ ձեր հետ բաժնեկցեցանք, որովհետեւ կ'ուզենք քաջալերել ձեզի, որ դուք ալ աս դասընթացքին հետեւիք, իսկ նոյնիսկ որ չի կարենաք հետեւիլ, պարզապէս ինչ որ լսեցիք, Տէրոջը առջեւ բեր եւ ըսէ, որ Տէր, ասինչ, ասինչ բաները կայ, ես ինչ սխալներ ունիմ, եւ Տէրը քեզի ինքն ալ քու կեանքիդ մէջ պիտի առաջնորդէ։ Ռիթա, պիտի ըսէի, որ աս դասընթացքը պիտի սկսի շատ մօտ ատենէն։ Կրնա՞ս մեզի մանրամասնութիւն տալ կամ թուականը գոնէ։ Այո, թուականը կրնամ տալ, Տէրը կամի սեպտեմբեր 18-ին պիտի սկսի աս դասընթացքը։ Ուրեմն եւ կ'ուզեմ նշել, որ ես ըսի Elijah House-ի դասընթացներ առած եմ ասկէց առաջ, բայց աս դասընթացքները աւելի խորին գիտութիւն կու տայ, օրինակ, topic-ներէն մի քանի հատը կրնամ mention ընել, ըսենք թէ որ witchcraft-ը, occultism-ը, satanism-ը, ասանկ բաները որ կան, շատ կարեւոր է, որ ասոր գիտութիւնը ունենանք, որ գիտնանք չարը ինչպէս կը գործէ, որ Աստուծոյ զաւակներ ենք, կանչուած ենք իր թագաւորութիւնը առաջ տանելու, իրեն թագաւորութիւնը զօրաւոր, հզօր թագաւորութիւն է, եւ մենք չենք կանչուած, որ վախկոտ ըլլանք հաւատացեալներ, հապա կանչուած ենք courageous, bold հաւատացեալներ ըլլանք։ Չարը հաշիւ չըներ, որ ինչ ըսեմ ըսելով։ Մենք ալ հաշիւ պիտի չընենք, երբ որ Աստուծոյ խօսքին գանք եւ Աստուծոյ խօսքը առաջ տանելու եւ Աստուծոյ խօսքին ճշմարտութիւնովը չարին դէմը գալու եւ գաղափար ունենալու չարը ինչպէս կը գործէ։ Ինչեր կան, որ կը գիտնանք ինչ է դիմացինիս, ինչի դէմ կը պայքարինք որ մենք, ինչ զէնք պէտք է գործածենք, օրինակի համար, տարբեր level-ի չարի յարձակումները կան։ Մենք չենք կրնար, օրինակի համար, ըսենք թէ թռչունի զէնքը գործածել փիղը սպաննելու համար։ Stronghold-ներ կան, որ ամրոցներ շատ stubborn են եւ շուտ մէն չեն փլիր մէկ աղօթքով, ծոմապահութիւն պէտք է եւ աղօթք պէտք է։ Շատ կարեւոր են աս բաները, որ գիտնալ, ատոր համար աս դպրոցը եղած է, որ մեզի աւելի գիտութիւն տայ եւ լուսաբանէ աւելի, եւ ամէն ինչ որ teach կ'ըլլայ այս դպրոցին մէջը, Աստուծոյ խօսքին հետ կապ ունի համարներով միասին, այսինքն բան մը չէ, որ չենք գիտեր, բայց գիտենք, որ Աստուծոյ խօսքով է, ինչ որ ուսուցում կ'ըլլայ որ դպրոցի մէջը, Light of the Comforter Ministry-ին մէջը։ Եւ կ'ուզեմ ըսել, որ ինձի համար շատ մեծ օրհնութիւն եղաւ, իմ աղօթքիս պատասխանը եղաւ ասի, Light of the Comforter Ministry-ին եւ Reverend Անին ծանօթանալս, որովհետեւ Տէրը գիտէ, որ ես որու պէտք ունիմ, ինչ պէտք ունիմ, եւ աս ալ կ'ուզեմ նշել, որ երբ որ ես իմ կեանքիս մէջ տեղ մը եկայ, որ առանձին էի, եւ mentor մը չունէի իմ կեանքիս մէջ, որ ինձի ուղղութիւն տար, ինձի invest ընէր իմ կեանքիս մէջը, առանձին մնացած էի եւ աղօթեցի Տէրոջը, եւ ատոր վրայ Տէրը ինձի Reverend Անիին հետ կապեց, քանի որ շիտակ անձը, որ ինձի իմ կոչումիս մէջը առաջ պիտի տանի եւ իմ վրաս invest պիտի ընէ, guide ընելով, աղօթելով ինձի համար, Աստուծոյ խօսքով ինձի սորվեցնելու, որ իմ կոչումիս մէջը աւելի maturity գամ, որ իմ կոչումս կրնամ ամբողջացնել Տէրոջը մէջ։ Անշուշտ աս բոլորը կ'ըլլայ ոչ թէ Reverend Անին, այո, Reverend Անին կայ, բայց Սուրբ Հոգին միջոցաւ որ Տէրը կը գործածէ Reverend Անին իմ կեանքիս մէջը։ Եւ փառք կու տամ Տէրոջը ատոր համար, Կարին, եւ շատ-շատ օրհնուեցայ եւ օգտուեցայ ասկէ իմ կեանքիս մէջը մինչեւ այսօր։ Եւ նոյնիսկ իմ զաւակներս, իմ աղջիկներս աս դասընթացները առին, որտեւ ես տեսայ, որ ես իրենց տարիքն էին, ասկէ տարիներ առաջ առին իրենք, իրենց տարիքն էին, ես աս առանձնաշնորհումը եւ աս օրհնութիւնը չունեցայ իմ կեանքիս մէջը։ Բայց քանի որ հիմա ես գիտեմ եւ իրենք ալ առջեւնին ապագայ ունին, նոր generation-ն են, So, կարեւոր էր, որ իրենք առնեն, որ երթան, իրենք ալ ուրիշներուն օգնեն, մանաւանդ նոր generation-ին, որ շատ կարեւոր է նոր generation-ը աս բաները գիտնայ, սորվի, եւ դուրսը շատ խաբկանքներ կան, ասենք թէ, ինչպէս ըսի, witchcraft-ը կայ, New Age-ը կայ, ուրիշ տարբեր տեսակի religion-ներ կան, եւ unfortunately, մեր ազգի նոր երիտասարդները, նոր generation-ը հետաքրքրութիւն կը ցցնեն, որ ասանկ բաներու, եւ եթէ իրենց մէկը ուսուցում չի տայ, գիտութիւն չի տայ, հոն կ'երթան կ'իյնան, փոսի մէջ կ'իյնան, so, իբր Աստուծոյ զաւակ մեր պարտականութիւնն է իրենց առջեւը բացատրելու, դնելու, որ ասանկ բաներ կան, որ զգոյշ ըլլան եւ գիտակից ըլլան, որ չարին ծուղակին մէջ չիյնան, որտեղ մեր generation-ը, նոր generation-ը մանաւանդ շատ պէտք ունին equip ըլլալու, empower ըլլալու գալիք օրերուն համար։ Զինուելու եւ մարզուելու։ Այո։ Մէկ, անձնապէս, անշուշտ, ես ալ չեմ կրնար բառերը բացատրել, որքան օրհնուեցայ եւ զուգահեռ ուսուցմունքներուն ինծի համար շատ աւելի հետաքրքրական ալ եղաւ այդ պզտիկ խումբերը, որտեղ երբ որ դասընթացքէն վերջ պզտիկ խումբերու մեզի կը բաժնէր Անին եւ հոն իրարու հարցումներ կը հարցնէինք։ Եւ շատ հետաքրքրական էր, ինչպէս կիներ կը սկսէին իմաստութեամբ անշուշտ իրենց դժուարութիւններուն մասին խօսիլ, արտայայտուիլ, եւ երբ որ կ'արտայայտուիս, կը զգաս, որ դուն առանձին չես, դիմացիններդ ալ նոյն պայմաններու մէջ նոյն դժուարութիւնները, տկարութիւնները ունին, եւ կը բացուիս, կարծես թէ բան մը կը ճեղքուի եւ կ'անցնի քու վրայէդ, եւ երբ որ անոնց ներկայութեան կ'արտայայտուիս, հոն նշաններէն մէկն է, որ դուն արդէն կը բժշկուիս, բժշկումի, ըսենք, process-ին մէջն ես։ Կը քաջալերեմ քեզի, մենք քիչ ետքը պիտի լսենք երկու վկայութիւններ տարբեր աշակերտներէ, որոնք իրենք ալ ինչպէս օրհնուեցան, բայց նախքան աս հանդիպումը աւարտելը Ռիթային հետ, կ'ուզեմ, քանի որ այսօր կը խօսինք Light of Comforter Ministry-ին մասին, Ռիթա, գիտենք, որ մենք դպրոցին զուգահեռ ուրիշ խումբեր ալ կան։ Կրնա՞ս անոնց մասին ալ խօսիլ։ Այո, ուրեմն, 12 support group-ներ կան ministry մէջը, Light of the Comforter Ministry մէջը, որ բաց են, որեւէ մէկը կրնայ մասնակցիլ։ Մի քանի հատը կ'ուզեմ նշել անոնցմէ, որ Revival Torchbearer-ն է, որ չորեքշաբթի օրերը կ'ըլլայ եւ Կարին դուն ալ կը մասնակցիս ատոր։ Այո։ Շատ մեծ, մեծ օրհնութիւն է, ուրեմն, աւելի գիտութիւն կու տայ, աղօթքներ կ'ըլլայ Reverend Անին, ազատագրութեան աղօթքներ, stronghold-ներ, պարիսպներ վար առնելու, իսկ ես ինքս շատ մեծ օրհնութիւն տեսայ եւ շատ մեծ ազատագրութիւն տեսայ այդ Torchbearer-ի մէջը։ Նաեւ ունինք Sword of the Spirit, ատի ալ անոնք, որ նորեկ հաւատացեալներ են եւ տակաւին նոր Քրիստոսի եկած են եւ չեն գիտեր ինչպէս Սուրբ Գիրք պիտի կարդան։ So, այդ group-ն է, որ իրենց քաջալերեն, իրենց guide ընենք, ինչպէս Տէրոջը խօսքին մէջ պէտք է մնան եւ ժամանակ անցնեն։ Այսինքն nurture ընենք իրենց, Այո։ Մամայի պէս։ Այո։ Իսկ ունինք group մը, որ Setting Captives Free, որ աս group-ը ուրեմն հրաշալիօրէն Տէրը կը գործէ մէջը եւ յայտնութիւններ կու տայ, մարդիկ որ կապանքներու մէջ են, կապանքներ կը քանդէ, կը քակէ, շղթաներ կը կտրտէ։ So այդ group-ը կայ, Setting Captives Free, եւ նաեւ կայ Grief-ի group, Beauty for Ashes, ատի ալ անոնք որ մահ ունեցած են իրենց կեանքի մէջ, ընտանիքի մէջ, divorce-ի անցած են, կամ ապրանք կորսնցուցած են, տուն կամ օթը կամ ուրիշ ինչ որ են, բան մը որ կորսնցուցած է կեանքի մէջը։ Ատոր համար է որ կը քաջալերէ, քանի որ ցաւեր ունի մէջը, այդ group-ը կ'օգնէ որ քեզի դուն այդ grief-ը, process-ը անցնիս եւ մէջէն դուրս ելլես։ Yeah։ Շատ շնորհակալ եմ, Ռիթա, իսկապէս բոլոր ատոնք, որոնք հետաքրքրուած են, կ'ուզեն գաղափար մը առնել, կ'ուզեն փորձել, մի քաշուիք, փորձեցէք, screen-ին վրայ կը տեսնաք website-ը, կրնաք հետեւիլ, մտնալ եւ կրնաք, ըսենք, ընկեր ըլլալ Անի Առաքելեանին հետ, Light of Comforter Ministry անունով է իր Facebook-ի page-ը, եւ միշտ կը տեսնաք հոն իր յայտարարութիւնները, իր կոթերը, իր աղօթքները, եւ կրնաք շատ մեծապէս օգտուիլ եւ օրհնուիլ։ Ռիթա, շատ շնորհակալ եմ Աստուծոյ այս առիթին համար, երբ որ մենք բան մը, ինչպէս որ Տէրոջը խօսքը կ'ըսէ, որ պէտք է վկայես, երբ որ Տէրը քեզի բարի գործ մը ըրաւ, որովհետեւ ուրիշներուն օգտակար կ'ըլլաս։ Երբ որ մենք քանիներս եւ քանիներս օրհնուեցանք, սորվեցանք, ազատագրուեցանք եւ տակաւին, ըսենք, բժշկութեան հանգրուանին մէջն ենք, որովհետեւ մէկ անգամէն բաներ մեր մէջ չի փոխուիր, անոր համար է, որ կ'ուզենք ուրիշներուն ալ օգտակար ըլլալ, մանաւանդ եթէ դուն առաջնորդ ես, ըսենք թէ հոգեւոր խումբեր կը կառավարես, մամա ես, ինչպէս որ զաւակները տեսան իր կեանքի մէջ փոփոխութիւնը Ռիթային, ինչ որ ես, ով որ ես, ով որ ես, դուն պէտք ունիս աս դասընթացքին։ Եւ եթէ ըսենք թէ Անի Առաքելեանը այսօր աս դասընթացքը կ'ընէ, շատեր կ'ընեն, բայց Անի Առաքելեանը, կը հաւատանք իրեն, որովհետեւ երբ որ ինքը աս դասընթացքը կ'ընէ, ինքը անցած է անոր մէջէն, ինքն ալ ներքին բժշկութիւն ունեցած է եւ գիտէ ինչ ըսել է օգնել Տէրոջը զաւակներուն, որ իրենք ալ ազատագրում ունենան։ Ասի պարզապէս կը քաջալերեմ քոյրս, ոչ թէ իրեն համար, բայց Աստուծոյ փառքին համար, եւ կ'ուզեմ պարզապէս քեզի օգտակար ըլլալ, որ դուն ալ, եթէ Տէրը քու սրտիդ վրայ կը դնէ, աղօթէ, խնդրէ իրմէ, որ կարենաս աս դասընթացքին մասնակցիլ, կամ աս, ըսենք թէ, դպրոցէն դուրս Ռիթային յիշած խումբերուն մասնակցիլ, եւ կամ եթէ նոյնիսկ կ'ուզես ուրիշ օտար խումբի մէջ մասնակցիլ, պարզապէս գիտնաս, որ որքան որ Տէրը կ'ուզէ քեզի բժշկել քու մարմինդ, որքան որ կը հետաքրքրուիս քու կին մարմնիդ բժշկութիւնովը, այդպէս ալ Տէրը կ'ուզէ, որ դուն հետաքրքրուիս քու ներքին բժշկութիւնովդ։ Ամէն։ Ռիթա ջան, կ'ուզեմ, որ աղօթքով մը վերջացնենք այսօրուան յայտագիրը։ Եթէ բան մը աւելցնելիք չունիս։ Մէկ բան մը եւս կ'ուզեմ նշել, Կարին, որ շատ կարեւոր է մեր շարժառիթը, մեր մոթիվները շատ-շատ կարեւոր են, ինչու կ'ընենք ինչ որ կ'ընենք Աստծոյ գործին մէջ կամ ուրիշ բաներու մէջ, ուրիշ գետնի վրայ։ Շատ-շատ կարեւոր է, եւ օրինակ մը պիտի տամ, այսինքն, որ ըսենք թէ մէկէ մը ցաւած է անձ մը եւ կը փորձէ այդ դիմացինին խօսք հասկցնել կամ, գիտես, տարբեր ձեւով։ Այդ շարժառիթները սխալ են, դէպի ատանկով գայ։ Աւելի լաւ է, որ բացայայտօրէն ըսէ, որ ես քեզմէ, ըսենք թէ, առնուեցայ, նեղուեցայ, ինծի ցաւցուցիր, so, քան թէ որ տարբեր ձեւով գայ եւ խօսք հասկցնել ուզէ դիմացինին։ Շատ կարեւոր է Տէրոջը առջեւ մեր շարժառիթը ինչ է, մեր սրտին կեցուածքը ինչ է, մեր միտքը ինչ է դիմացինին հանդէպ։ Ասի շատ կարեւոր է, որ ասոր վրայ շատ կեդրոնանանք եւ չի ձգենք, որ guard ընենք մեր սիրտերը, որ չի ձգենք, որ սատանան գայ եւ ատի գողնայ, ինչ որ Տէրը դրած է մեր մէջը։ Շատ կարեւոր են ասոնք։ Ամէն, Ռիթա։ Աղօթենք, աղօթենք։ Շնորհակալ ենք, ով Հայր Աստուած։ Իսկապէս փառք կու տանք, Տէր, քու հրաշքի ձեռքդ, որ դրած ես քու զաւակներուդ վրան, ով Տէր։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ դուն երէկ, այսօր եւ յաւիտեան նոյնն ես։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ տիեզերքի արարիչն ես, ստեղծիչն ես, Տէր։ Շնորհակալ ենք, մեր բարի հովիւն ես, Տէր։ Շնորհակալ ենք, որ, Տէր, դուն մօտ ես անոնց, որ սիրտը կտրուած է, եւ կը բժշկես անոնց վէրքերը։ Եկար, Տէր Յիսուս, որ կապուածները արձակես, կոյրերուն աչքերը բանաս, ով Տէր Յիսուս։ Եկար, որ, ով Տէր, ամրոցները քանդես, ով Տէր Յիսուս։ Շնորհակալ եմ ատոր համար, Տէր, կ'աղօթեմ այս վայրկեանիս, ով կը դիտէ կոր, ով Հայր Աստուած, ով որ նեղութեան մէջ է, ով Տէր, ով որ կապանքի մէջ է, ով Հայր Աստուած, ով որ, ով Տէր Յիսուս, ցաւած է, կը խնդրեմ, որ քու բժշկութեանդ օծութիւնը թափես, ով Հայր Աստուած, քու յայտնութեան լոյսդ, ով Տէր, լուսաւորէ իրենց միտքերը եւ յայտնէ, ով Հայր Աստուած, Յիսուսի անունով կը խնդրեմ, Տէր։ Կը խնդրեմ, որ, ով Հայր Աստուած, նամանաւանդ անոնք, որ emotionally prison-ի մէջ են, բանտի մէջ են, ով Տէր, կը խնդրեմ, որ, ով Հայր Աստուած, քու լոյսը, քու փառքի լոյսը, ով Տէր, ցոլացնես եւ իրենց ազատես չարին, ով Տէր, torment-էն, չարին oppression-էն, depression-էն, anxiety-է, Father God, կը խնդրեմ եւ կ'աղաչեմ, ով Հայր Աստուած։ Դուն եկար, որ, ով Տէր, բժշկութիւն ընես, եւ կը խնդրեմ, որ, ով Հայր Աստուած, այսօր, այսօր, ով Տէր, սրտերու եւ մտքերու դպնաս, ով Հայր Աստուած, եւ բժշկութիւն ընես, ով Հայր Աստուած, կը խնդրենք Յիսուսի անունով, Տէր։ Դուն ես, որ, ով Տէր, Balm of Gilead-ն ես, ով Տէր։ Շնորհակալ ենք, Տէր, որ դուն ողորմած ես, Տէր, խիստ ողորմած եւ հաւատարիմ ես մինչեւ վերջ քու զաւակներուդ, եւ ինչ որ չարը բերած է, Տէր, դուն բարի գործակից կ'ընես։ Կը խնդրեմ, որ քու փառքդ երեւնայ, ան ամէն մէկը, որ մտիկ կ'ընէ այս, ով Տէր, session-ը, քու փառքդ երեւնայ իրենց դժուարութիւններուն մէջ եւ քու յարութեան զօրութիւնդ, ով Տէր, իրենց վրայ թափես եւ ազատագրութիւն գտնեն, ով Հայր Աստուած, Յիսուսի անունով, ամէն։ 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 Թող Տէրը փառաւորուի։ Սիրելիս, եթէ սիրեցիր աս, սիրեցիր, հետաքրքրական գտար, անգամ մը եւս մտիկ ըրէ։ Մի քանի անգամ մտիկ ըրէ եւ պիտի տեսնաս, որ շատ բաներ քեզի Տէրը քու սրտիդ վրայ կը դնէ, որովհետեւ զուգադիպութեամբ չէ, որ պատգամներ մտիկ կ'ընենք։ Տէրը, շատ պատգամներ կան, բայց Տէրը ատեններ ամէն մէկ անձին համեմատ կարծեմ կ'ընտրէ, որ ինչ պէտք ունի այդ իր զաւակը անոր տալու։ Կրնայ ըլլալ, որ աս խօսքը, աս պատգամը ամէնուն համար չէ, յատուկ անձերու համար է։ Ձգէ, որ Սուրբ Հոգին ինքը աշխատի քու կեանքիդ մէջ, ամէն։ Շատ շնորհակալ եմ, Ռիթա, Տէրը քեզի օրհնած է, աւելի օրհնէ եւ եղէք օրհնուած, եղէք սիրուած, Տէրը հաւատարիմ է եւ բարի է։ Յիսուսի անունով, ամէն։ Ամէն։ Առջի տարուընէ ի վեր իմ սրտիս փափաքն էր, որ յաճախէի դպրոց մը, ուր ներքին բուժում պիտի ստանայի, Աստուծոյ խօսքով եւ գիտութեամբ պիտի լեցուէի, Աստուծոյ տուած պարգեւները պիտի գործադրէի եւ նաեւ պիտի ծանօթանայի ուրիշ քոյր-եղբայրներու հետ, որոնք նոյն այդ ծարաւը ունին։ Prophetic Inner Healing and Deliverance դպրոցը իմ բոլոր ակնկալութիւններէս վեր էր։ Ամէն մէկ դասապահ Սուրբ Հոգիով առաջնորդուած Reverend Անին կ'ուսուցանէր, եւ մէկ բան մը, որ շատ կը հաւնէի դպրոցի ընթացքին, այն էր, որ ամէն մէկ նիւթ կը կապէր իր personal, անձնական վկայութիւններով կամ օրինակներով, եւ ասիկա ինծի համար շատ տպաւորիչ եւ հետաքրքրական էր։ Շատ բան սորվեցայ դպրոցի ընթացքին, որ չեմ կրնար ամփոփել 2-3 վայրկեանուայ մէջ, բայց կրնամ պզտիկ վկայութիւն մը պատմել, բան մը, որ ինծի շատ ազդեց դպրոցի ընթացքին։ Սորվեցայ, որ մենք մանկութենէն ի վեր, շատերս, կան սուտեր, որ հաւատացեր ենք, կամ ալ ունեցեր ենք սուտ ուխտեր մեր ինքզինքնին հետ, inner vows, որ մինչեւ հիմա մեր կեանքին վրայ կ'ազդէ։ Ուրեմն ես խնդրեցի Սուրբ Հոգիէն, որ ինծի յայտնէ այն սուտերը, որ ես հաւատացեր եմ, եւ ատոր փոխարէն իր ճշմարտութեամբ, Աստուծոյ խօսքով ճշմարտութեամբ ինծի լեցնէ։ Առիթով մը, երբ ես Աստուծոյ հետ ժամանակ կ'անցնէի, կը խոկայի, հետը կը խօսէի եւ իրեն ներկայութիւնն ալ զգալի էր, լսեցի ինծի հարցուց հարցում մը։ Ըսաւ. «Ի՞նչ կը խնդրես ինծմէ»։ Ես ալ առաջին բանը, որ միտքս եկաւ, բան մը խնդրեցի իմ հօրս համար։ Յետոյ ինծի նորէն հարցուց եւ ըսաւ. «Ի՞նչ կը խնդրես ինծմէ»։ Եւ ես բան մը խնդրեցի քրոջս համար։ Յետոյ ինծի հարցուց, ըսաւ. «Դուն ի՞նչ կ'ուզես, դուն քեզի համար»։ Եւ պահ մը մտածեցի, բան մը խնդրեցի իրմէ։ Յետոյ հարցուց նորէն, ըսաւ. «Ուրիշ ի՞նչ կ'ուզես»։ Ուրիշ բան մըն ալ խնդրեցի իրմէ։ Եւ յետոյ սրտիս խորքէն ձայն մը լսեցի, եւ կը հաւատամ Աստուած էր, որ ըսաւ. «Քու երկնաւոր հայրդ հարուստ է եւ առատաձեռն»։ Եւ հոնտեղ արդէն շատ յուզուեցայ եւ շուտ մը այդ յայտնութիւնը առի, թէ Աստուած ինչ կը փորձէ կոր ինծի սորվեցնել, կամ ինչպէս ինծի կը փորձէ կոր սրբագրել։ Ես հաւատացեր էի այն սուտը, որ կը ծանրաբերեմ Աստուծոյ իմ խնդրանքներովս, կամ ալ ինքը հետաքրքրուած չէ իմ կեանքիս մանրամասնութիւններովը։ Բայց Աստուած ինծի սրբագրեց այդ կէտերուն համար, հարկաւ ներողութիւն խնդրեցի, որ ես այդ սուտերը հաւատացեր եմ, եւ ուզեցի Աստուած աւելի իր խօսքը, իր ճշմարտութիւնը հաստատէ իմ սրտիս մէջ, որ որեւէ կրկնութիւն չըլլայ նորէն։ Աս դէպքէն ետք ես Աստուծոյ սիրովը եւ խաղաղութեամբը լեցուեցայ եւ իրապէս շատ երախտապարտ եղայ աս դպրոցին համար, որովհետեւ եթէ չի սորվէի ասոր մասին, պիտի չի խնդրէի Սուրբ Հոգիէն, որ ինծի յայտնէ այս բոլոր սուտերը, որ հաւատացեր եմ ես։ Ասիկա այդ սուտերէն մէկ հատն էր, որ ձեր հետը ես բաժնեկցեցայ այսօր։ Բարեւ, ես Աննան եմ։ Աստուծոյ շատ շնորհակալ եմ եւ փառք կը տամ իրեն այն հնարաւորութեան համար, որ մասնակցեցի Prophetic Inner Healing and Deliverance School-ի դասերին։ Շնորհակալ եմ Տիրոջ ներկայութեան համար, այն աստուածային գիտելիքի համար, որ ամէն մի դասի մէջ լեցուած էր։ Փառք եմ տալիս Տիրոջը, աստուածային իմաստութիւնով եւ սիրով լեցուած Reverend Անի Առաքելեանի եւ ամբողջ թիմի համար, այն սիրող եւ հոգատար ներկայութեան համար, որ կը զգայինք ամէն դասի ժամանակ։ Կը հաւատամ, որ Տիրոջ կամքն էր, որ այս դպրոցին մասնակից լինեմ եւ բժշկուեմ եւ ազատուեմ այն սուտերից, որ տարիներով գլխիս մէջ են եւ կը խանգարէին հասկանալու Աստծո լաւագոյն ծրագիրը իմ կեանքիս համար։ Փառք եմ տալիս Աստծուն այդ մեր փոքրիկ խումբի, աղօթքի խումբի համար, որ կունենայինք ամէն շաբաթ, եւ մեր լիդեր Ռիտա քոյրիկի համար։ Այդ աղօթքի խումբը մի ապահով եւ տաքուկ եւ Աստծո սիրով լեցուն սենեակ էր, որտեղ կարող էի սիրտս կիսել եւ այն ցաւերը, վախերը, մտահոգութիւնները, որ ունէի սրտիս մէջ եւ կրնայ մէկի հետ չէի կարող կիսվել, խումբի մէջ խօսէինք, աղօթէինք եւ Սուրբ Հոգիի ներկայութիւնը կը բժշկէր տարիների վէրքեր, կը քանդէր տարիների սուտեր, որոնց հաւատացած էինք։ Կը քաջալերեմ ամէն հաւատացեալների, ամէն մէկի, ով որ կ'ուզի Աստծո կամքի մէջ ապրել եւ ինչ որ Տէրը ծրագրած է իւրաքանչիւրիս համար, այդ ծրագիրի մէջ մտնել, այդ դպրոցի մասնակից լինել եւ սովորել այդ բանալիները, որոնք կօգնեն քանդելու չարի գործերը մեր կեանքերի մէջ, մեր սիրելիների կեանքի մէջ, մեր ընտանիքների կեանքի մէջ եւ մտնելու Աստծո ծրագրի մէջ։ Աստծո կամքով երկրորդ անգամ պիտի դպրոցը սկսեմ սեպտեմբերին, որովհետեւ առաջինը կը զգամ, որ դեռ բժշկութեան եւ ազատագրութեան շերտեր կայ, որ դեռ պէտք ունեմ ինքս էլ անցնելու եւ կ'ուզեմ աւելի equip, աւելի նոր ներկայութեան մէջ եւ նոր գիտելիքներ ունենամ, օգնելու իմ կողքի մարդկանց, իմ սիրելի ընկերներին, ընտանիքիս անդամներին, որովհետեւ Աստուած կ'ուզի, որ ազատուենք եւ բժշկուենք ամէն սուտերից, ամէն մեր մտքի խաբկանքներից եւ որ մտնենք իր կամքի մէջ, իր գործի մէջ եւ Տիրոջը փառաւորենք մեր կեանքի ամէն օրուայ համար։ Կը հաւատամ, որ Տէրը մեզ երկրի վրայ դրած է նպատակով եւ ես կ'ուզեմ այդ նպատակի մէջ ապրել եւ շնորհակալ եմ դպրոցին, որ ինձ օգնեց հասկանալու Տիրոջ նպատակը, հասկանալու, թէ ինչպէս չարը կը գործի եւ որպէսզի կարողանամ չարի գործերի առաջ կանգնել Տիրոջ անունով եւ իր խօսքով։ Շնորհակալ եմ նորէն դպրոցի համար եւ Աստուած օրհնի։